Platus. Voilà, musiɓɓe, assalamu aleykum. Mi libéré antenne on, mo bee moɗon nodda. Faalaaɓe participugol ɓen fii sauvugol vie ɓen. Haray no inna sadi maɓɓe ko tooli, partage ne lan émission o moƴƴanaani, hari coupure électricité waɗi, musiɓɓe. Voilà, on fof moɗon hiɗon salmina, miɗo jarni on kadi muraadu moƴƴuru. C'est ce qu'on appelle de l'humanisme, ce qu'on appelle de l'assistance humanitaire d'urgence. Ensemble, nous conjuguons le même verbe pour sauver la vie de notre papa. Donc, musiɓɓe, tout à l'heure, je viens de recevoir un montant de 300 000 de francs guinéens. 300 000 de nos francs guinéens, pardon. Mi yendike ɗin ɗon jooni. Hara non ko jeune jo wonɗo Côte d'Ivoire addi un montant de 300 000. Mi yewti jooni, musiɓɓe, mi hendike 300 000 ji ɗin. Cela veut dire dans les 10 millions, ou bien, disons, même si c'est les 7 millions que nous obtenons, kono si nous obtenons même les 7 millions, si nous n'avons pas encore les prix des médicaments, parce que ko ɓe naata tun ka bloc, on prescrit une ordonnance, des ordonnances. Haray c'est vraiment compliqué, musiɓɓe. Allô? Allô? Donc, musiɓɓe, excusez-moi. Allô? Waleykum salam, ko homɓe? Na? Donc, musiɓɓe, déjà, je vous ai dit, dans le montant de 10 millions, 300 000 obtenus déjà. Allô? Waleykum salam, ko homɓe? Awa, yaafe, miɗo émission taw, nani? Allô? Alhamdulillah, ko homɓe? Jam tun? Jam tun, ko homɓe? Assalamu alaikum. Allô? Allô? Oui. Oui. Voilà, musiɓɓe wonɓe suivude Mariam Touré nokku kala ka wonti ɗon. Assalamu alaikum. Mi salmini on hoore teddungal, mi yetti on, musiɓɓe. Dans les 10 millions, nous avons obtenu un montant de 300 000. Cela veut dire ça nous reste un montant de 9 700 000 de nos francs guinéens. Ensemble, on peut faire quelque chose. Bien sûr, on peut faire quelque chose, musiɓɓe. Nous faisons ce live, c'est juste pour collecter les fonds pour l'opération de notre papa qui souffre énormément, qui est hospitalisé à Niasdine. Hara hiɓe sonjele kadi muraadu moƴƴuru. Suivez le direct, partagez-le. Assalamu alaikum. Ko homɓe? Awa, kon faalɗo? Non, ɗo meɗen émission taw, nani? Allô? Allô? Jam tun? Allô? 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 Waaw. Musiɓɓe, onon wonɓe suivude Mariam Touré, nokku kala ka wonti ɗon. En tout cas, les partenaires de confiance, nous vous appelons à un soutien énorme. Allô? Oui. Nala ton pay koy koy. Eyye, naa mi miñan maɓɓe de o kaawa. Ii. Ɓiɗɗo miñan maɓɓe. Awa. Awa, awa, albarka, nani, mi notti am, miɗo émission, nani? Bien. Assalamu alaikum. Musidɓe wonuɓe suivude Mariam Touré, haray mi anndintinay julɓe Allah ɓen fof, on fof moɗon suive émission. Haray noon no daɓɓen, c'est juste une manière de participer. Nous voulons faire une collecte de fonds. Fii haray wallitagol ɓe baabiraaɓe meɗen duwaaɓe opéragol dans l'urgence à Niass ɗin. On doit sauver la vie de ce papa. Quiconque a un petit montant, on peut regrouper ce montant pour qu'on obtienne les 10 millions de nos francs guinéens pour sauver la vie de notre papa chéri. Déjà, je vous ai dit, un montant de 300 000 obtenu dans les 10 millions, ça va nous rester les 9 700 000 de nos francs guinéens. Certainement, Allah va nous aider puisque nous sommes en train de travailler légalement et nous voulons soutenir le pays. Assalamu alaikum. Allô? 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 Oui, na laaton? Le seul numéro qu'il faut appeler pour participer, c'est le 629 88 43 94. Assalamu alaikum. Oui. Ça va, oui. Allô? Oui. Allô? Allô? Musidɓe, n'appelez pas pour garder la ligne. Appelez pour participer puisque nous voulons vraiment le besoin de tout un chacun. C'est juste une manière d'aider notre papa, le vieux qui est hospitalisé à Niass Dine. Il est hospitalisé puisqu'il doit faire une opération, ce qui va nous coûter au maximum les 10 millions de nos francs guinéens. Puisque si nous payons ces frais d'opération, on va aussi payer les ordonnances qui vont suivre. Donc à tout le monde, merci de nous soutenir, merci pour la confiance. C'est l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence qui demande de l'aide ce matin. Donc c'est dans l'urgence qu'on nous appelle pour dire que le vieux souffre énormément. Il doit suivre une opération maintenant là que j'anime cette émission. Sinon, haray, ils seront obligés de le libérer demain. Allô? Oui, bonjour. Ça va et vous? Téléphone, ça coupe, je connais pas la raison. Donc, musidɓe, noddee lan ka WhatsApp walla noddon lan ka numéro direct ka 629 88 43 94. Donc, musidɓe, on fof moɗon, si vous voulez en tout cas participer pour sauver la vie de notre papa, comme vous l'avez dit, mentionné, c'est un montant de 7 millions pour sauver la vie de notre papa chéri. Donc, si tu as un montant de 100 000, 200 000, 300 000, 500 000, même si c'est un montant de 1 million ou 2 millions, ou tu prends la totalité du montant, nous voulons vraiment de l'assistance maintenant là. Et nous faisons face à nos partenaires de confiance de ventiler cette émission, de partager l'émission. Les nouveaux partenaires vont s'augmenter. Ils vont voir aujourd'hui combien de fois le papa qui est alité à l'hôpital souffre beaucoup. Donc, imaginez-vous si tawi woni ɓe yaltinaama, parce que ɓe opéraaka, nous avons fait des frais, nous l'avons envoyé à Conakry. On s'est démerdé pour faire les examens qu'ils ont demandés. Voilà, l'échographie qu'ils ont demandé également. Et tout ce qu'ils ont demandé avant l'opération, nous avons eu la chance de le faire. Ce qui nous reste aujourd'hui, c'est les frais de l'opération. Il doit être opéré dans l'urgence. Malheureusement, le fonds n'est pas avec nous. Il nous faut un montant de 10 millions de nos francs guinéens, puisqu'il faut que nous payions les frais de l'opération. Juste après, nous allons aussi payer les ordonnances qui vont suivre. Donc, encore une fois de plus, nous vous demandons de ventiler l'émission, de partager l'émission, de liker l'émission, de soutenir les membres de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, de soutenir le papa qui est alité à l'hôpital. Si toutefois nous, on avait les moyens, on n'allait même pas faire l'image du papa aujourd'hui qui est alité à l'hôpital. Vous vous imaginez? Mais nous sommes obligés d'afficher son image, de vous montrer combien de fois il souffre, de vous montrer aujourd'hui son état de santé, de vous montrer où il est alité, de vous montrer ce que nous avons besoin, puisque nous en avons vraiment besoin de sauver sa vie. Alors, quiconque participe pour sauver sa vie, je pense que l'intéressé, en tout cas, va gagner beaucoup de choses parce que Allah va bénir l'intéressé. Donc, le seul numéro qu'il faut appeler, c'est le 629. Allô ? Oui. Waleykum salam, nala ton? Kombe. Ko jooma téléphone on nodduɗo. Aw. Assalamu alaikum. Allô? Voilà. Merci beaucoup. Un autre montant de 50 000 vient de rentrer. Merci à vous. Qu'Allah vous récompense. Je veux mentionner. Ça continue, mes amours, hein. Allô? On jaaraama, ko homɓe? Na? Miɗa suivre live on en direct. Innde mon nden ko honno? Ko Mamadou Sanusi Sow. Awa, on addi ɗo 50 000. Barka nani? Awa, on jaaraama. Merci bien. Merci, Allah ɓeydan barka. Allah ko amin. Encore coupure. Wow. Un montant de 219 000 vient de rentrer. On va pas couper le live là. Si le courant veut, ça n'a qu'à partir là-bas. On va se démerder comme ça pour animer l'émission, hein. Monsieur Samsu nous envoie un montant de 50 000. Ça fait 350 000. Un autre montant de 219 000 vient de rentrer. Je vais rappeler le numéro. 219 000. Au début, 300 000. Plus 50 000. Permettez, je vais appeler le numéro. Mesdames, Messieurs, ça continue, hein? Continue, on va pas couper le live. Eh, mi anndaa ko honno courant hiɗi woni hannde coupure ni kadi. Assalamu alaikum. Allô? Vous allez bien? Vous allez bien? Allô, vous allez bien? Je viens de recevoir un montant de 219 000. Vous dites? Je viens de recevoir de l'argent là. 219 000. Qui a envoyé? Oh, bon, c'est pas moi. La personne va vous appeler, hein. Ah, vous faites Orange Money. Oui. Ok. Vous êtes où? Je suis à Conakry. D'accord. Merci bien. Allô? Merci bien. Donc déjà au début, 300 000. Monsieur Samsi nous envoie 50 000. Un autre nous envoie un montant de 219 000. Assalamu alaikum. Allô? Nala ton? Hii, ko homɓe? Allô? Ko homɓe? Kon fallo? Honɗum? Musidɓe, en tout cas, nous continuons de collecter les fonds. Allô? Jam tun. Fayɓe. Ko homɓe? Kono Fallo. Voilà, musiɓɓe wonɓe suivude Mariam Touré, nokku kala ka wonti ɗon, assalamu alaikum. Onon ɓe wonɓe suivude o live ɗo fow. Ensemble, on peut aider le vieux, on peut sauver la vie de ce vieux qui est alité à l'hôpital. Assalamu alaikum. Nala ton kombe. Donc, musiɓɓe, le 629 88 43 94, ensemble, on peut sauver la vie. Allô? La vie de ce vieux. Allô? Oui? Walaikum salam, ko homɓe? Kon Fallo. Allô? Oui. Na? Challenge money mon ɗon, 219 000 on. 219 000? Ah, ko onon ne? Ok. Côte d'Ivoire, aɗa ɓe Côte d'Ivoire kadi. Awa, 219 000. Ɗin ɗon kadi, ɗi ari nani? Awa, on jaaraama. Amin. Albarka, yo Allah yoɓu on, yoɓira no moƴƴiri. Allô? Merci. Musiɓɓe wonɓe suivude Mariam Touré nokku kala ka wonti ɗon, vous vous imaginez. 300 000 plus 50 000, ça fait 350 000. Plus 219 000, ça fait au total 569 000 obtenus déjà. 569 000. Allô? Oui. Nala ton. Aw, ko homɓe? Ko min Mariam, eh. Bien, a walan émission nani? Ok. Mi nanaali. Minen sifay ɗum neveu amen nawnuɗo wonɗo Labé. Awa habbe taw meɗen hospitalisé woɓɓe hamɓen ɗo yalta ka laptan nani? Ok, ok. Bien, ok. Musiɓɓe wonuɓe suivude assistance humanitaire d'urgence nokku kala ka wonti ɗon, assalamu alaikum. Meɗen weltani on, meɗen jarni on, hara ko muraadu moƴƴuru, chacun peut quelque chose pour sauver le vieux là. Noddela musiɓɓe, participon ka émission meɗen, sauver mo ɓen. Assalamu alaikum. Allô? Walaikum salam. Ha, ha. Tana site. Quoi? Je comprends pas, non? Awa, permettez, je suis en émission, d'accord? Oui? Walaikum salam. Jam tun fayɓe gomɓe. Aw kon Fallo. Awa lan émission ɓe meɗe waɗi émission fii sovugol mawɓe wonɓe ka laptan ko ɗum ɗon fewndi ni ni ni. Ok. Musiɓɓe wonɓe suivugol assistance humanitaire d'urgence. Nokku kala ka wonti ɗon, miɗo inni on assalamu alaikum, miɗo salmini on hoore teddungal musiɓɓe. Encore un autre montant de 115 000 obtenu. Oh là là, ça fait plaisir, hein? Un montant de 115 000 encore obtenu. Alhamdulillah, je vais appeler le numéro. Dieu merci. Na affaire candidat fewndi ni ɓeya. O yi ɓee ɗo ko recharge addi ɗo. Yalla. Allô? Oui, madame. On jaara. Allô? On jaara. Allô? Musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, en tout cas, en heɓi taw 569 000, Côte d'Ivoire 300 000, Monsieur Sanoussi 50 000, un autre jeune de la Côte d'Ivoire 219 000. Jooni jooni kadi mi heɓike ɗo un montant de 115 000. Je vais appeler le numéro pour connaître qui a envoyé ce montant. Sauvons la vie de notre père. Waaw, numéro ngal a feƴƴugol. Ya jarama. Mi yi numéro ma ñande, mi tawana fus. Allô? Allô? Musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wonti ɗon, assalamu aleykum. Haray miɗo yetti on hoore teddungal. Allô, assalamu aleykum. Oui. Waleykum salam, ko on ɓe? Haray o addu ɗo 100 000 ji ɗin on ɗon, mi humpondiraali. Oui. Bonjour, oui. Ça va, c'est qui? Allô? Oui. Jam tun, ko on ɓe? Jam tun fayɓe. Ah, ok, 115 000. Ko honno innde nden? Ah, barka, men yendike barka buy, yo Allah yoɓ on. Merci, madame. Kono woniri musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence nokku kala ka wonti ɗo. Hara meɗen inni on assalamu aleykum, meɗen yetti on yewre teddungal musidɓe wonɓe suivude men fen o sayɗo. Haray no mi holliri on ni musidɓe mo be men no wawi wadde seeɗa fii haray ñawndugol ɓe mawɓe meɗen ɗo. En tout cas, en heɓi ɗo kadi jooni 115 000 plus 569 000, ça fait les 669 000 obtenus. Dans les 10 millions de nos francs guinéens, il faut dire que nous avons maintenant besoin d'un montant de 9 500 000 ou bien de 9 450 000. Donc, en fof meɗen hiɗen tora ballal musidɓe. Ko be men no wawi wadde goɗɗum fii sovugol haray e baabiraaɓe meɗen musidɓe. Haray hiɗe weltondirani ko fota wona seeɗa. Allô, assalamu aleykum. Oui. Na? Waleykum salam. Jam tun biro, ko on ɓe? E biro. Allahu akbar. Yo Allah wallu en. Eppa en fof hiɗen maapi ni. Miɗen wallini yimɓe ka laptaan. Miɗen maapodi e ɓen ɗon. Allah ko seede wona salaare ko on to won ɗon. Koniya Dubreka. Na ton mi woni. Ko honɗum waɗi on? Musidɓe wonɓe suivude Mariam Touré nokku kala ka wonti ɗon, assalamu aleykum. Mi yetti on hoore teddungal, hara ko muraadu moƴƴuru musidɓe. Imaginez-vous, une maman qui nous appelle. Allô? Oui. On jaaraama. Oui. Waleykum salam. Jam tun. Musidɓe wonɓe suivude Mariam Touré, assalamu aleykum. Hara objectif o émission meɗen ko yo noddu participant, si tawi woni feere no woodi musidɓe, fii e waawu sowugol haray ɓe baabiraaɓe meɗen. Hara on fof hiɗo weltana, ndaare kadi neeniraaɓe meɗen no nodduɗen ko woɗɗitini. Ɓiɗɗo maɓɓe o no feeti, kamɓe kadi ɓe yiyata musidɓe, imaginez-vous. Assalamu aleykum. Oui. Ça va, ko homɓe? Mi nanaali. Wonɗo la waɗde on ɗum? En tout cas, musidɓe wonɓe suivude Mariam Touré, si ɗon jenti feno sayɗo, nous avons obtenu d'abord un montant de 669 000 de nos francs guinéens. D'accord. Bien. Donc, musidɓe, partagez l'émission, partagez-moi l'émission, c'est très important. Assalamu alaikum. Allô? Allô? Bonjour, oui. Ça va? Alors, ce matin, nous n'animons pas l'émission pour ça. Nous sommes d'abord en émission pour sauver la vie de quelqu'un. Donc, musidɓe, je veux faire appel à nos partenaires de confiance, à toutes les personnes de bonne volonté, de sauver la vie du vieux qui est hospitalisé à Niasdine. Il doit suivre une intervention maintenant, puisqu'il a très mal, ça fait très mal. Hara ko problème bawle ɓe mari musidɓe. Et frère Oumar Tekaria, je t'ai vu en ligne partager l'émission. Qu'Allah te récompense par le bien. Donc, J. Jaja, vous pouvez faire quelque chose, bien sûr, parce que je sais que vous êtes en direct. Donc, si J. Jaja aussi nous assistait aussi, ensemble, on va sauver la vie de ce vieux. Alors, salam alaikum. Bien. Ça va et vous? Qu'est-ce que je peux faire pour vous? Lequel? Alors, ce matin, nous ne sommes pas avec ça. Nous sommes d'abord dans une émission pour sauver la vie. Merci de suivre les émissions en ligne. Allô? Bonjour, madame. Pardon? Yéna Mansadi, qu'est-ce que vous voulez? J'ai pas compris. Je suis à Boké, je suis malade. Vous êtes à Boké, vous êtes malade. Madame, actuellement, nous sommes vraiment submergés avec les patients. Nous avons trop de patients hospitalisés à l'hôpital. Maintenant, aujourd'hui, vous m'appelez là, je suis en pleine émission. Je suis en train de se démerder pour sauver la vie d'une autre personne encore qui est hospitalisée à Niasti. Oh. Et vous, vous souffrez de quoi ? J'ai l'arthrose. Il n'y a pas là où j'ai pas été. Comme les moyens ne me permettent pas, c'est pourquoi je ne marche pas actuellement. Je suis à la maison. Eh, alors ? J'ai fait mon examen de sortie cette année encore. J'ai eu la maladie là. Qu'Allah t'assiste, d'accord ? D'accord ? Oui. Je dis qu'Allah te guérit, qu'Allah t'assiste alors. Je veux garder ton numéro, madame. Je veux vous revenir après, s'il vous plaît. Ok. Bonne santé à vous. Merci. Oui. Voilà, vous avez rechargé votre téléphone. Et elle vient de recharger mon téléphone. Tout ça là, c'est une manière de nous assister à ligne. Vous avez le 629 88 43 94, le courant est parti depuis. Wow. Donc, musidɓe, onon wonɓe suivre Mariam Touré, nokku kala ka wonti ɗon. Une émission, comme vous l'avez constaté, c'est juste une manière de sauver la vie des gens et des autres. Surtout la vie de notre papa qui est hospitalisé à Niasting. Maintenant où je vous parle, hara ɓe doit waɗde opération, musidɓe. Assalamu alaikum. Allô? Donc, on fof moɗon hiɗon weltana, hiɗon salmina, hiɗon jarna muraadu moƴƴuru, musidɓe. Miɗo inni on assalamu alaikum. Allô? Na laaton pay koy koy. Awa, ko on ɓe? Na? Allô? Oui. Ko jiɗɗen haalani on fii mon e an, miɗo aani ɗo, miɗo mari paykun nawnukum ɗo, mi gerdi e mon haa mi ronki. Huunde yeru ko mi mari, mi dogi fii mo haa mi ronku. Mi an dumbi mo, imo jooɗii ɗo nii nii, ɓe haalani lan fii mo. Ɓe wallita lan sabu Allah. Ye. Onon kadi ko honto wonɗon? Kurawode ɗo, Kurawode ɗo mi woni. Ɗum ko honto non? Ko Labe. Eyyo. Awa biro fade men, men noddita e on taw. Nani ni, ni kadi ɗe mapude yimɓe nawno ɓe wonɓe ka laptan duwaɓe operede. Si feere heɓi ke walli ɓen non, inchallah, fii kadi feetuɓe ɓen en ndaara e fii mum, si Allah muuyi, nani? Awa, mi heɗiti on jaajat, mi heɗiti on ko jemma, joni lan ɓaaɓe aani mo kala no aanani mi on yenna piya min alaa ko alaa waɗde. Ah, yo Allah ɓeydu afiya on, neene. Yo Allah ɓurtu wallugol le, nani? Awa, awa, awa. Barka mon, yo Allah yoɓu on, mi noddi on si Allah muuyi. Awa, mi jaaraama. Barka buy, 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 buy. Awa, awa. On jaaraama. Musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence nokku kala ka wontirɗon en pleine émission pour collecter les fonds pour sauver la vie de quelqu'un. Ce sont nos mamans qui nous appellent aussi pour parler de leurs problèmes. Assalamu alaikum. Nala to annditine men innde mon, ko mben ɓe noddude. Amin. Ɗo ni en pleine émission, monsieur. La waɗde émission, minen faala sowugol woɓɓe goono ɗo ka laptan ɓe doit opéreede, minen collectude ɗin. Ndaade si julɓe ɓe waltoto men, men heɓa mbuɗɗi, men opéra moɓɓe. Jooni ɗo mo wata yaade, mi faala non jooni si tawi ɗum anndi, mi hendina on ko waawon hendinde mo quoi. Ah, pousse-pousse ne? Ah. On to pousse-pousse on ko woni? Ko Conakry ɗon woni, so tawi on waɗi prêt, mi waaway jonnude on contact on, on waawa on hendaade kun non. Alhamdulillah, yo Allah yoɓu on ko moƴƴi, accide han ɓoya juuta. Yalla. Awa, jooni haray on addanay lan numéro men ɗo andude o représentant amen on Conakry. O yaanay pousse-pousse on si Allah muuyinani. Inchallah. Haray ko hombo addan ɗum, haray ko hombo men jonnata pousse-pousse ɗum, kamo men jonni gaawo, har ko hato jinɗo e mum. E mi yii ɗon waɗi émission ɗon de jeune jogo mo wata yaade quoi, onon e makko de balɗe ɗo ɗon golli mo quoi. On bono. On capturanay lan vidéo ngaddanon lan. Makko ɗen maayi koy. Koyɗe makko ɗen no maayi ko depuis 2020 mo waɗi, depuis 2020 nawnaande hewtimo non. Même pas si ko On capturanay lan fii wonugol ɗum, on capturanay lan nani. D'accord, problème alaa. Mi capturanay on, mi naɓana on numéro duwaaɗo hendaade on. Mo duwaaɗo on ɗumannaade quoi, mo duwaaɗo on noddude on hendo ɗum pousse-pousse on kun quoi. Alhamdulillah, yo Allah yoɓiro no moƴƴiri na. Amin, amin. Barka buy, mi weltike moƴƴi. Assalamu aleykum. Allo. On jaaraama. Na laato. Ah. Jattu. Ko ɗum faalɗo. Meɗen e émission ni. Musidɓe, alay, nous venons de recevoir aussi un montant de 10 000. Voilà, un montant de 10 000. Pardon? Jam Mariam, la femme au grand cœur. En fait, c'est moi qui suis trompée pour les crédits. C'est-à-dire? Vous vous êtes trompé pour les crédits. Allô? Bonjour, oui. Ça va. C'est qui, s'il vous plaît? Vous voulez parler avec qui? Allô? Ça va. Bien, et vous, c'est qui? Qu'est-ce que vous voulez? Quoi? Si je connais qui? Allô? Allô? En tout cas, musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, sur le montant de 600. Donc, musidɓe, la réception de 10 000, comme je l'ai dit, ça fait donc 679 000 obtenus. Allô? Allô? Oui. Ça va, oui. Nala ton kombe. D'accord. Les 50 000. Il n'y a pas de souci. Je vais ramener les 50 000, d'accord? Donc, ça fait plus 50 000 alors. C'est une autre. Allô? Oui. On jaaraama, kombe. Awa. Jam tun. Awa, meɗen émission taw nani. Donc, musidɓe wonɓe suivude Mariam Touré nokku kala ka wonti ɗon, assalamu aleykum, mi salmini on hoore teddungal. Donc, les 669 000, pardon, 679 000, 679 000 plus 50 000, ça donne 729 000. Oui, bonjour ma chérie. Ɗa e jam? Jam tun, on addi ɗo recharge mo 50 000. Ah, o kadda, mi waɗay woni debbo ko numéro mo innuɗon o, min non mi falji mi e ko charge ko amin naɓani on. D'accord, c'est pas grave. Eh, mi annda non jooni ɓay fof waray ko sadaka. Problème alaa, albarka. So waaway yiltindirgol ma si on ɓay ɗum ɗon kadi ko sadaka won ɗon waɗi on connexion ɗon kadi. C'est pas mal. J'ai rajouté déjà, ça fait 729 000. Barka na? Awa nani, la weltani on, meɗen yiɗi ko waɗoton kon. À chaque fois mi ndaara activité ji mon ɗin fof. Albarka buy. Allah yiɗi, Allah yiɗi en ñande goo. Amin. Merci, merci pour tout ce. Merci mon amour. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allô? Encore, wow. Tanti Adama Awa Diallo du Canada. Alhamdulillah, un montant de 300 000 de francs guinéens obtenus. Alhamdulillah. Ça continue, mes amours. Ne vous découragez pas, hein. Tanti Adama Hawa. Tanti Adama Hawa du Canada, hein. Un montant de 300 000 de nos francs guinéens. 729 000 tawti 300 000, ça fait 1 029 000. 1 029 000 déjà obtenus, musidɓe. Ko teddugal e moɗon. Assalamu alaikum. Aleykum salam. On ɓe? On jaaraama. On jaaraama. Ii, ko on ɓe? Ii. Awa, ɗo meɗen émission taw, na émission dewle ɗe wona ɗo. Musidɓe, un montant déjà de 1 029 000 obtenu, ne nous décourageons surtout pas. C'est vrai que c'est fatigant, même jooɗagol ngol taw no wondi e ɗum, à plus forte raison. Voilà, musidɓe, Tanti Adama Canada, on jaaraama, albarka mon, yo Allah yoɓu on ko moƴƴi. En tout cas, c'est écrit Tanti Adama Hawa Diallo du Canada, 300 000. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nala ton, antine men innde mon, ko ɗum ko faalɗon? Fayɓe ɓen ko on ɓe? Eɗen jenti. E kono no faalɗo? Ah, omo pibliɗo o yettaama ka. Na problème dewle ɗe wonɗen ka bimbi ɗo. Ɓe soobay taw woni woɓɓe goo no wallinaa ka laptaango ɗum wonɗe yewde fii mum. Awa, awa. Barka. Ah oui, je savais, c'est ma tata d'amour, Tanti Adama, la PDG du Canadien Market. Musidɓe marɓe supérette maɓɓe on ka meɗen Carrefour, centre, voilà, ko centre commercial Lambagny. Voilà, centre commercial Lambagny, ko kamɓe tigi ayi ɗo hay ɓe finaali. 10 heures 36 minutes en Guinée. Donc, ɓe yi'i en en live, ɓe addani en kadi, sans oublier, ɓe addan en kadi 100 dollars fii haray waltagol en fii panooje ɗen ka meɗen Sangareya. Haray PDG Canadien Market kadi ko kamɓe woni ko addani en o montant de 300 000 de nos francs guinéens fii e waawu soofugol ɓe baabiraaɓe meɗen alitaaɓe feno say ɗo ka meɗen Conakry Ignace Dib. Musidɓe, so yiɗe waɗde eɗen accitude golleeji men ɗi fof, waɗen ɗiɗo piiji. Ko parce que nous voulons vraiment du bien pour les uns et les autres. Imaginez-vous, il est 10 heures. Jusqu'à présent, mi waawaali yaade maakiti, mi ara mi saggina, mi defa. Mes enfants sont déjà à l'école pour les cours de révision. Et quant à moi, donc je suis en train de faire des lives pour sauver la vie de notre papa chéri. Donc, Tanti Adama, am e Canada ton, albarka mo, yo Allah yoɓu o yoɓira no moƴƴiri. Yo Allah client ɓe ɓen ɓeydo buy, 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 Canadian market. En tout cas, pour le live, nous avons obtenu un montant de 1 029 000 de nos francs guinéens. Donc, c'est pas mal. Continuons le live, ça va venir. Assalamu alaikum. Allô? Ouais. Assalamu alaikum. Miɗen jenti o Moodi Karim. Allô? Fayɓe. Jam tun? Alhamdulillah. Jam tun, meɗen e émission. Kono fallo. Fii honɗun? Mi inni mi hawrondiri e publication mo Facebook, ndaara min ɗum. Ko inni ɗum Mariam Diallo. Wonɗo janngude ka école de musulman franco-arabe on. Awa, awa, nani? Mi hollu wonɗo fellunde raba, o holli on himo faalaa yo wonan mo sabu o heɓa dewgal, o janngi seeɗa, o janngi lanndi ɗon mo, so o heɓi. Awa, jooni en yewtay après l'émission, s'il vous plaît. Nani? Yaafee taw, meɗen e émission. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. On jaaraama ɓay. Nala ton, annditine men innde mon ko homɓe? Ko min Mouhammad, on fellino woɓɓe goo faalaaɓe jombeede, haray ko non faalaa mo fiɗaade fii muɗen. Ka bimbi ɗoo ko fii émission soofugol yimɓe ɓen wonɗen e waɗde ɓeya. Awa, awa. Mariam André Diallo, so tawi mi heɓi contact makko, après on tino woni. Woni intéressé quoi. Allahu akbar. Musiɓɓe, on haalanaama fii o Mariam André jo, oo ɗoo hannde kadi wonaa actualité. Oo ɗoo ko arnaqueuse jo, on haalanaama fii muuɗum. Seelee tun non jooni fii affaire Mariam André jo, musiɓɓe. Mon frère, an o wonɗo Angola, addanɗo lan o message jooni. Moi, je suis en émission pendant que nous cherchons à sauver la vie de ce vieux. Toi, tu parles toujours de Mariam André. Mariam André n'est pas d'actualité, de ko ɓe haalani on ko arnaqueuse jo. Ko an ɗo mi mari ko mi haalana on, nani? Bien. Ɓee no wonɓe lan yende tawi ɗaɓɓan yimɓe dewle, tawi ɗaɓɓan yimɓe nii e nii. Teddugal le mon ngo mi sikkotano mo ko kamɓe wala noddude ka. Hi? Eyo. Haɗa ko teddugal le mon nde, nous avons obtenu un montant de 1 929 000, pardon, 1 900 000, 1 200 000, pardon, c'est 1 029 000. Allô? Oui. Ça va et vous? J'ai pas compris. On a appelé hier longtemps ici, mais vous ne décrochez même pas. Qu'est-ce que vous voulez, monsieur? Donc, c'est un de nos petits frères qui m'avait parlé qu'il devait avoir une femme à marier. Donc, je vois cette publication avec vous. Vous parlez de quelle des filles publiées là? Moi, si je parle de quelle Laquelle des filles? Vous voulez parler de laquelle des filles que j'ai publiées? Non, j'ai vu ici sur ce numéro que la femme là veut avoir un mari. Comment elle s'appelle? C'est, attends, attends, il faut que je regarde. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Je sais pas si c'est Kadiatou ou quoi, donc je n'ai pas constaté ça très bien, mais ça c'était deux personnes. L'autre, elle est noire, l'autre, elle est claire. Mais je n'ai pas tellement constaté ça. Ah ouais, monsieur, permettez d'abord, nous sommes en émission, nous voulons sauver d'abord la vie du papa qui est alité à Niasdine. S'il vous plaît. Ah, ok, bonne guérison, bonne guérison alors. Merci à vous. Musidɓe wonɓe suivre assistance humanitaire d'urgence, onon ɓe wonɓe la yinta mi waɗu vidéo le ɗen. Nodde yimɓe, nodde ɓe lamɓe, innon hay si ɓe nodda, lan haala no ɓuri e moƴƴude. En tout cas, moi, je suis chez moi, c'est les uns et les autres qui m'appellent pour une assistance.